siente? ¿Cómo que pesado? Sí, pero ellos abren low y tiene 4x4 encendido y se siente que se va a trabar. Oh, it's a slower. Vamos para el open field de mud. You want to do the bridge? Bueno, tenemos que esperar. Ese es el Pioneer, ese es el fucking Pioneer. Honda Power. We at the humps. Beautiful wild. Trying out the new unit, Honda Pioneer 1000. Great little unit. Outperforming everyone else. Claro, eso es motor. Tranquilo, que eso está más sellado que la moto. Eso no tiene cajón de plástico ni nada, eso es motor y transmisión. Are we gonna go faster? ¿Sabes cómo se ve?
Yes, girl. It's supposed to be a job, man. En primera y segunda, primera y segunda. Coño. Para en primera y segunda. Like, for wheel speed. Yeah? Kingan. Remember, it's dual clutch. So it stays one clutch enganchado. If it needs wheel speed, desengancha y mete la segunda. Y engancha con esa goma. No, después no. No, pues entonces es la mía, bro. Tú lo parece que se va a buscar. Babe, what are you gonna say? Now, without power steering, it's more stable. We finally made it, girl. We out here. Chilling. Bridge. Woo, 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 woo. Mira, la cara limpia. Y la mía churrada. Hello. Howard did it. No, Howard es solo. Yo no lo piché nunca. YouTuber. We out here at the bridge. On the Pioneer, performing well. Yeah. How was the ride? How was the ride over here? Hard, but nothing impossible. Good units, brand new units. Good tires, good people. En la mismísima Amazonas. Ah, mi mula. Vamos a la vista. Vamos a la vista. No están hondo porque el agua no entra. Aquí en medio sí ya. Holy shit. No estaba tan malo. Habían peores. Tienes que comprarte los espejitos.
No, manda a pedirme ya. Pero madre manejar esto sin mirar, poder tirar para atrás al lado. Claro. Mira para allá. Mira a ver el del motor. No, de motor no. Se viró del lado del belt. Hay que ponerle los andor. Cómpraselo bueno. Le chequearon el filtro de aire. Aquí. No filtro ahí. El aire. Ah, el de abajo no cogió, me dijiste, ¿no? Training a Canon. Por eso nosotros andamos en Honda. Arráncalo ahí. Por eso nosotros andamos en Honda. Dale, arráncala. No, ay. Ahora el canal le va a pasar por arriba. Ah, eso no tiene agua. Hoy ya no pasa. Está en tripa. Avísame, Wing and Roy, que estamos fucking time. Por eso yo ando en Honda. Tum. Nada, ¿para qué estamos para allá? Oye, No, si tú lo hubieras visto la cara. Llegó a la casa, mira. fíjate. ¿Para qué tú abriste tanto la boca? ¿Oído? ¿Para qué tú abriste tanto la boca? No, para jugarme yo y no